Helo, fe yw Ceri James, fi yw'r cynllunydd Goleuo. Dwi'n wrthi paratoi y cynllun. Dwi'n gweithio ar y cyfrifiadur, edrych ar beth sy'n digwydd yn y stafell ymarfer, a wedyn cynllunio efo system CAD i edrych sut bydd pethau'n edrych ar lwyfan. Dechrau chwarae efo lliwiau a math o offer byddai'n defnyddio yn y sioe ac yn siarad efo'r gweddill y tîm am syniadau sut allai helpu'r trosglwyddo'r stori trwy Goleuo. Mae'n edrych yn cyffrous iawn a mae syniadau yn dod at ei gilydd yn gloi iawn. Edrych ymlaen i wneud y sioe mewn pythefnos.